A haya un otro reto den mi carera, dus nos a bay biba den exterior, ami cu mi famia. Anto pa e motibo ey mi ta tuma e reto nobo ey y bay p'e. Mi ta kere, en berdad, m'a traha casi 18 aña na Kibrahacha. Mi ta kere m'a duna hopi di mi parti pa loke ta trata e nos adultonan mayor na Aruba. Mi ta kere e satisfaccion cu mi ta bay cune ta cu finalmente toch, despues di 18 aña pa contribui pa nos adultonan mayor, mi ta kere toch cu ta mira hopi desaroyonan nobo y positivo pa e grupo. Nos no a yega ainda unda nos mester ta como pais, como isla, pero mi ta kere como organisacion Kibrahacha, mi ta kere si, tambe nos tambe ta como parti di e totalidad, nos ta haciendo nos maximo esfuerso y nos ta logrando hopi cos nan ultimo añanan. Bo por wak e desaroyonan den Club Kibrahacha. Mi tin cu bisa si hopi explicit, Babu, cu logronan di un organisacion no ta bo ta haciele, ta haciele den grupo. Mi ta hopi agradecido na e team, na e directiva di Kibrahacha, na Rotary, na gobierno, pero a la vez sigur na nos voluntarionan cu a yuda pa nos ta awe unda nos ta como organisacion. Mi ta kere, mi ta bay laga organisacion hopi satisfecho y sigur cu logronan y cu hopi trabounan ainda cu por wordo haci, cu mester wordo haci pa nos adulto mayor na Aruba. Mi ta bay cu hopi satisfaccion y convenci cu e team cu Kibrahacha tin, e grupo di voluntario cu nos tin, e organisacion cu nos tin aki na Aruba, mi ta kere nos Kibrahacha lo bay haci hopi mas den e siguiente añanan dilanti. Mi ta kere, Babu, no ta un secreto cu e situacion cu tin actualmente na Aruba pa cu e cuido den cas di cuido ta un situacion hopi dificil. Mi ta kere nos tur a experiencia, nos tur a wak cerca di nos famia y nos tur experiencia cu esey. E no ta algo facil, pero en todo caso, ami ta kere cu si no haci esfuersonan grandinan pa trece e cambionan necesario riba termino cortico, e situacion aki lo sigui empeora y lo sigui bira un situacion dificil pa hopi famianan cu ta pasando den dje. Mi ta kere tin hopi trabounan cu a wordo haci, pero tin hopi otro trabounan cu mester decisionnan cu mester wordo tuma ainda pa nos por yega na unda nos ta como isla.